Oke teman-teman, kembali lagi kita akan mengupas tentang penetasan puyuh yang efektif atau alatnya ya. Kita lihat yang pertama ini adalah otomatis. Dia akan berputar sendiri. Dan yang kedua seperti ini. Ini adalah manual. Kenapa manual? Karena setelah 1 minggu telur itu butuh tenang, tidak ada goyangan dari tangan maupun dari mesin. Oke. Nah, kayak gini yang kedua. Kita coba nyalakan. Nah, seperti ini. Ini yang biasa. Ini yang kedua. Kenapa ada dua? Karena yang pertama itu harus dibolak-balik setiap pagi dan sore. Itu akan menyita waktu bagi kita. Makanya kita yang pertama harus pakai yang otomatis. Dan yang kedua kita bisa pakai yang biasa seperti ini, yang sangat sederhana, karena kan telur puyuh yang mau menetas itu butuh ketenangan. Oke guys, cukup dari saya. Jangan lupa subscribe dan like. Nanti kita lanjut di video selanjutnya. Barangkali ada yang mau ditanyakan, kita kupas selanjutnya. Oke, dadah.